Hola, ¿qué tal? Después de dos semanas de mi última entrega, la de hoy tiene connotaciones festivaleras, canciones con ritmos alegres, compases que incitan a la fiesta y el desenfreno, acordes diseñados para entretener y disfrutar. It hurts too much to stay, but I won't let go. It hurts too much to stay, but I won't let go. Soy Luis Polo y este es mi podcast Estudio 54 para mi aventura número 57, un puñado de canciones de grupos o solistas que hacen del entretenimiento, la diversión y el jolgorio una señal de identidad a la hora de componer sus temas. It hurts too much to stay, but I won't let go. It hurts too much to stay, but I won't let go. Por todo lo que te cuento, y seguro que algunas cosas más, el podcast lo he querido titular En tu fiesta me colé. Para anunciar su nuevo single, adelanto de su próximo trabajo que la banda inglesa Ten Fe ha titulado Future Perfect, comparten una muestra de su nueva canción, What Happened. It's gonna happen. It's gonna happen.
ya el nombre de la formación rebosa optimismo, Zenfe. Bueno, ellos siguen empeñados en transmitir su optimismo inquebrantable en este su trabajo Future Perfect. Título, una vez más, positivo. Won't Happen, su nuevo adelanto apto para pinchar en cualquier tipo de fiesta. La banda que desde sus primeras notas nos da pistas sobre la fiesta sonora que se avecina está afincada en Los Ángeles, California. Se dan a conocer con el nombre de Fiddler y este Can You See, además de toda una fiesta, es una rebanada funky de rock. En palabras de su líder, Zach Carter, este Can You See va a quitarse el techo, hacerlo sin limitaciones y sin reglas. Almost Free, que se editó a finales de enero de este 2019 con otras 12 canciones, es un trabajo que podría formar parte de la playlist de cualquier celebración o fiesta. Si vas paseando por la calle y escuchas dentro de un local la melodía de All My Friends Are Falling In Love, no dudes y entra. La fiesta está garantizada y los culpables son The Vaccine. Falling in love.
The Vaccine, pop británico bien pulido, muy divertido y confeccionado para irse arriba en cualquier fiesta o evento. Con Bass Sport, su cuarto larga duración de los ingleses que visitaron nuestro país realizando fiesta tras fiesta en la sala Inns Clubs de Coruña, en el local Espacio Estilo de Oviedo, en la Riviera de Madrid y por último en la sala Rasmatas de Barcelona. Si buscas en iTunes o Spreaker, encontrarás Estudio 54 Podcast, una selección musical que podrás escuchar a la carta y que se emite cada 15 días. ¡Búscame! En anteriores podcasts ya te hablé de los The Brighton The Cooks y su fantástico trabajo Let's Go Sunshine, pero no podía dejarles fuera de mi playlist festivalera teniendo temas dentro de ese trabajo como este For This Clover. You gotta read.